Atala fo tatou matua le nei tai au manuia ma soifua manuia le lofa malanga leo le tua au whainga luenga tofia le tua mo tua whalitua. Ia ngā te leo lo tatou ainga tatou mafuta le nei tai au fau. Ia vi ele tua le nei tai au o no fo ma whaongolongo maile le leo lo ma fau fau. So sta longa e lua kuata. O le afa mua, ma le afa lona lua. Ai o le onga to tono afa le taimel malo longa. O fa fianga. O siva, ia, le la o ma afa mua. Afa pena Seuula afa mua. Ia la o me la fa fia e. Ko e whaango fo le leila no fo ilalo. Wai vai tu nei ta longa e. Alu ta longa o vevela. Vai to foi tu lunga lau. E tia apu mo tu ai lunga is. Ya o vai nge wala me se tu lunga. Ai o feu. Vi ia le tua au ke pole. Ole konga fiki ale. Ale ingia le melo kale pe feu. O vesili langolo prada in loling tia. A ovale feu ole. O se mea tau mafa pos tau samie e ai. E inu le vai pe inu le ti. A famala na tala. Inu le susu. O le susu e fo ai le feu. So a fa pe fo la o feu le tai au. O ke pole fang susu lo so. Ia o lo ngona. Va kur fang susu fa ke ele feu. Ia ngai sa ngro le mole hot le la sa ngro mole. Hallelujah. Ia le tuole nei tai au. Ia o tatou. Ta upuna po le utuna nei tai au. Ia Tino le Faatuatua. Active faith. Longo ele amatanga mai al tatou por kalame ni vai aso. Le wo o me la so fai. O le temi. Le na fola. Ile matai o fitu. O inae fia va ayanga yaile. O inae le matai o fitu na fa umela uma umbia Yesu na amata mal matai o lima. O lona fa upula lusful mal fai o lusful mal fitu. Pa mai tala Yesu. Ai se fa longo ya upu. Ma fai. O te fatu sa o tangata poto. So o tangata poto la. E le taungo fie le whaingo lang whatinonga lang poto. Langa whamai e. Peo le tangata e whaulo na whale i lungo le papa. Lono winga. O le papa e le whaingo fie o na whaatua se mea. E mana o mia le whainga e whai ai. E mana o mia foi le vili o le papa peta tae le papa si tulo. Ina ia tu wai se pou. E le whaingo fie la. E le whaingo fie whaalongo. E le taungo fie whaalongo. Rono winga la. E umi se taime o tau whau. E umi se taime o tau whai. E iai foi whawhita auli o le whainga. Praise the Lord. E le whaapea whai atu lotu. Langa e whai e toi lue po maure lei. Whamele ma le whaamanga le saunanga Yesu. A o le taime e tō mai tā e ti munga. Sau tā whenga. Ai nofo lo le tangata lea. Na whaila na whaalongo. Ne ia talia le upo le atua. Na whaulo na whale lunga le papa. E le imalua lue le whale. Praise the Lord. Ai whai mai i le whaalongo e taungo fie langa whaalongo. E whaatusa e Yesu. I le tangata e whailo na whale lungo le one. La whai whaingo fie ngale mai o la au ku i tole mga o mia se si mea. E mana oi me whaingo fie. Ai le anga lo na taunu unga. Pamele mal tanga Yesu e wha umar saunanga Yesu ina.
O ole te me tō mai tā whenga ma timunga. Ona pa ulo le fale. Ele ngata na pa u. Ai nuti li. Praise the Lord. O le fesili le nei tai au. O le ale to inga whaafonga le whaafonga le upo le atua. O le ale to inga whaalongo o leo te whaalongo ina le upo le atua. O le afole to inga talia. O lea talia le upo le atua. Po talia e peo le talia le tangata le na whailo na whale lunga le papa. Po le talia e peo le talia le tangata o le na whaulo na whale lunga le onone. Sau nol tatou tama. Po la le umi. Po la le umi. E whawe whea fo iona wha umi. Lo tatou fia i le atua. A whaia kau ngō fia lau whaafonga. Ele umi lau fia. Ai a whaapē taunga tā lau whaafonga. E taunga tā lau sita i o le upo le atua. E ave loa lau fia e le li. Langa leo sau no Yesu. Wana o lea tu mau se o ngata anga e whaolaina. E lei sau no Yesu. Wana o lea to anga le lotu. Wana o lea whailono tofi le lotu. Na ole tu mau. Langa le isa ngai fele tofi. Ai kau ngō fia whaalongo le upo le atua. Le isa ngai to angai le lotu. Ai ignore le upo le atua e folofola i le aso le aso. E alu ele popole le upo le atua. Hele nei la tai awa nei tu aso. I mato fai upu le o tuina mai e wha uma le tato tusa le Iakopo. Mai le fai upu e sfulma le iwa e o lo sfulma le fitu. O te fia Faatuatua e fai au le fai pelus e sfulma le valu. Hallelujah. O lo tala no ai angai le tangata wa whanau fawina. O le lapata inga ma le fautuanga. Mo oe mau tangata wa whanau fawina le upo le tua. O le tangata wa taua o le whaapolopolo le tua. O le tangata wa taua o le whaapitoa le atua. O le tangata wa taua o le pele le atua. O he le alala mai. Tātou le tonu i. Ma e o whaafonga mai. Praise the Lord. Le lefe mai le tala le whai upes fuluma le iwa. O e le au taua o le whaapolopolo le atua. Whaatalise lau whaalongo. Whaangesengese tautala. Whaangesengese leita. Awawa ai whai upuia. E tolu ni mea ni point o gango o ia whawasenga i e matu whai upu. O le wahenga mua. Whalongo. Whamaile tala Iakopo. He ua whanau whauina le upu le atua. Whama ai lau whalongo. Hou tango ale yo au i hau. Hou tango ku i o elistaringa. Toi tango ku i elistaringa. Hou tango tu i. Ngale kasia. Hou whapea. Wai le poto le atua. E lua talinga ina ia masau le whaafofonga. Ai tasi le fofonga ina ia tuai. Ina ia tuai le tautala. Ala mafio tātolo wai teimi nei. O masau le tautala. Ai fai pēr whalongo. Praise the Lord. Au ke pola le susu me le vatu. Ua masau i ole saunoa. Sa otala lista me ton matonu. Just too much talk. But can't see the walk. Wana le vavi ole tautala. Alai ma se me kingo mai. Ia ka ngole tap lau ka mai au ka whawai. Pe iau ka ua ele. Sauni le tai afa metala lo afine. Dad, remember, slow down.
Hallelujah. Langoa. Ai ono le saina lo tina. Ato whafonga fo lai tala no momo le saina. Se le vave i o le alu. Te le ilola pa se toto saina le tope. Easy time, yeah. Mai tala le whanau. Dad, make sure you slow down. Okay. Langol ta longa lo kirkiti. E pel tanga tal te ambasau. E pe fo fa tolo. O le lai ka fa masanga ku le slow down. Vi eleli. Le la fa mai tala ya ko poina. Pata alise le fa longo. Ai fa ngese le tautala. Ai fa umai fa upuna fa mai. Toi fa ngese malita. Langa le yes tanga te topel tautala si tulo. Pe ale ita. Se longa ita. Vai le alu. Ai fa longo fula ka ngola usenga. Pe ya lai misa. Mama lo ale leu. Ala tarie. Ele ngale tau so nanga sunga po fan fa yeli yalu Australia. Fa mai so nanga po fa. Ula nofo ele já somos faletua. Bola ia se tala fai. Fa mai lo so nanga po fa, fai lo faletua. Pia sirit ka mi se kele kakala. Ngai sa ole leia o fa kilo lo isu to mai po fa la sona. Sa ole yo. Langa pola tanga tele ni tala. Ai kalo sole. Ko su e umba e lunga me lang kau kang. Ko langa umba me lunga ko langa umba me ya me umba lawa o fia tau sanga orte. A ver ko langa me lunga leita. Le fa me kan ya kopo. Como foi e control ka. Ai sia, langa fa me fa punga ilalo. Ele tupu ai la mi otonu mai le tua. Ile ita tangata. Praise the Lord. Le tamo fa ya kopo e fa ma lo sitato. Inia aua le itato foi se mea. E poloka ile mi otonu le tua tupu. Fa mai ele tupu la mi otonu mai le tua. Pe aita tangata. Praise the Lord. Fa mai tala le tua ya kaino. Ina ua faitaulanga kaino ele talia ele tua. Faitaulanga a pelu wa talia ele tua. Ia o sirfia a apaloa kaino. Failana taulanga ya apelu. Fa siotilo kaino apelu. Afa mai fasilia le tua ya kaino. Fa apelu lo uso. Afa mai le talia al tangata waita. O se leo lo uso. Famele maltana le tua. Ana elelei. E te maua le fia. La me wole le ai. Waita. Naonga ita. Tino lo malaita. Praise the Lord. Le lapta ia tato ia kopo. Ngese leita. Aisia, langa la mi o tonu mai le tuola le tupu. Ala taimi nei. Tado te pisa le mi o tonu. Ele le mi o tonu le tuola tato wa mi o tonu le tam fai. Praise the Lord. Ta ua ia le fai mai o tala tu spaia. La mi o tonu le tuola le tupu le tol tangata. O le vanga mo mona falongo. O le vaenga no lua. Talia, accept. Listen, accept. E vai puna ila loifo. E puna ila loifo e los fulu martasima los suma luanga ilalo. Tado talia le upo le to watoina. Famai tado tave esea mea leanga mea fala ve lave le iluma. Ai tātou talia le upo le atua wal toina mo i tātou. Tō lelo mai whaafonga le upo le atua na luluina ma to toina mai lava neva yaso.
A mata mai lava le asusa. Lea te tō le upo le tua ia tā ua. Lea le whai mai tana a Iakopo. Ta lia le upu wa te tō ina. O le vesili. O le upo ai le wa te tō ia tā ua. Lea ngai tamu whai sa tani e tōlanga upu. A le te tō atu le upo le tua ia tā ua. Lea le whai mai tana Iakopo. O le tā ua na o le wha Tino le upo le tua. Inga ia aua nei maua se awa noa sa tani to tō ila na upu ia tā ua. Lang le wha mai a wha apena o le wha longo longo. Ai le an ana pe le whaia. Wha se ai tā ua. O ai lai se, e se tā ua. Ai sea, langa le tātou te talia ina le upu le atua. Wha longo, talia, whai. Praise the Lord. O le whaafonga mau whaalongo le upo le atua. O tātou talia ina le upo le atua. Ko e kasi ale mele toe. O lau whiwhilinga o le whai. Ma lau whiwhilinga o le whai. Leo o tātou talia le upo le atua. A o le whai le mele mana oi le atua. O le whai. Aisea, ia aua nei whase ina i tā ua. Te lau pisi. I le vai teimile le mama o tino wa saule tala e umalau langi. Ainga e PCA. PCA skerusiano. Ai whaftaile e tuele PCA ele ia. Le ngai tangata no whenga luenga nta no mai tau whaku. E le upo le tuale te kalanga. Le la maa fuinga. Ona whaseina i taua. Langa whenga le whaangolongo le upo le tua. Ai le se fai o le upo le tua e malama lama i le upo le tua. Le la tala no tua ia o le tangata na ia fai le upo le tua. Na ia talia ina le upo le tua. Na ia talia i fo ina ia ilo manuia le tua. O le tala ia aper amo. Il keneses fuluma le lua. O i nanfa mena wala au le tua ia aper amo. O le mea mo mua. Aper amo tu ulo nu. Tu utangata o lo nu. Tu ule ainga o lo tama. Ai alu le nu o te whaasino atu ia te oe. Praise the Lord. Whamaita la Yesu. Awa pe te sau ia te au ai siri lo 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 tama ma lo tina. Mau mea umale iai. Ele au ngā oe. Ele whape la o whaimaita la Yesu. E aua tātou te alo lofa o tātou tama ma o tātou tina. Le ai. O le poto le nā o i le atua. Langa ale ai se alofa mai ai Yesu po le atua i ta ua tātou te alofa i o tātou mātua. E whaki kia kouskaimi. Ai alofa nei lau ta mā ono lau lava alofa. Ere kei me te koe whea ua i lau alofa. Ere kei me whea tu so olo tina e toi. Le mea lea. Whai so o ngā mea. Praise the Lord. Ai sea. Langa whea o lau alofa. O lau alofa mai at oe. Ngai alofa i ongo lau tina. Ai alofa nei lau tina ma lau tama ono le alofa mai le atua. Praise the Lord. Pe whai aku whaafia whaatu ngei ko whaatu ngei. Le kei e give up. Ngale pau al me kau se ngale sipia lipi se tulo. I do it. I fight. Ai sea, langa foi le ngai alu mua i le au mai le alofa i ati oe. Le wai whelo ai mua i le na te toina le alofa i ta ua. Tātou te alo lofa i o tātou mātua. Tātou te alo lofa i o tātou ainga. Al te alo whanau teimi nei. Hea kulosi lau matua. Mea se mātou ainga. Whai so o i o merko ai. Mam, whai so o i o merko ai. Dad, whai so o i o merko ai. Aisea, tā ua e lo walu mo ia Yesu. Te le tau tua i o mātua ono so wa lofa. Ya oe aia. Ai te tau tua o le te alofa le lofa na mai Yesu. Praise the Lord. O au na ustai lo ta mao no lo fefe. O lo ta mai sau no sawa. Na usi tai mai lai lo lai titi. O no lo fefe sasa. Ai no o tu puai. Ma o vai e. E alofa le mata mai te. O ngā li ua la ia lau whekau i whamal kei mo oftalia Yesu. O li ua lo lo whewhe le alofa whaklea tua.
Toto ale alofa e tau ki alofa i o mātua. Praise the Lord. Vi ia le li. O te le iusi tai la. Wa umole fefe. Au usi tai ono le alofa. Praise the Lord. Le lefa mai Yesu. A siri lo alofa i o ake le alofa i a te ia. Mai Yesu e one day. Koe fe au lo alofa nga. E saunge ki alofa e wha mo mua. Se o vātua lo alofa i a ki oe. E te alofa e. Le lana wala au le tua ia Aperamo. Aperamo. Tu ula inga lo tama. Ai sau e alu le mea lo fasino hoti at oe. Hametala tus pa ia na halu Aperamo. Na halu Aperamo e tusa ma le wala au le tua ia te ia. O le Faatuatua o Tino. Wa alu e tusa ma le upu na whaalongo ai. Ai le iwa ai le mea wata atia mai. Famele tana e pero e sulmatasi. O le Faatuatua o le whaalango i me o whaamoe ai. Ma le mauti noa me le o vaia. Le tātou savavali le Faatuatua. Tātou te lo savavali le Tino me o mea. Tō le alata ma five of taile tua o tātou mātua le fe au mo le au tū mo i tātou. O le Faatuatua e toftofoina. Aisha, nanga ale toftofoina le Faatuatua. E le iloa se mausali o le Faatuatua. Praise the Lord. Le ala o tātou tala no ai le tala lea. E te tau ono tofo le tā Faatuatua. Le ala e whamele mta au pe luas fulma le lua. Ile mta au pe luas fulma le tase o le tuse kenese. Ele me kupu ya Aperamo. Ya la skipil tal no. E ke oko e ka longo la famulmuri. Hallelujah. Hamai na fola ele tu ya Aperamo le tama e whanau. A ele me tupu. Mta upula e los fulma le tasi. Na faita la le tu ya Aperamo ile tua. O te alofa o te mana o iaola i sa maeli i auluma. A wha maile ta la Sara. Sorry. O alofa i ka mani i kai au. Wha maile ta la Sara. Kuri e se ka miki kinga o i sa maeli mno tina. Wha maile ta la tuspa i o ti ngā le loto Aperamo. Langa lona tali. A wha maile ta la le tua. Aperamo. O lea kei lunga le processing o oe. Whaalongo ia Sara. Usita ia Sara. Kuri e ser kamanga. Praise the Lord. Hova wa ai ale iai. Atala noltus pa ia isi tu whale nganga. Ile tina. O le ato le kalesia. Langa foi e whanau le tina. Whanau foi le kalesia. O le lofo foi faltina e tau sela na whanau. Whapena le lofo le kalesia e tau sei le kalesia. Le lewa maitana ale atua Aperamo usitai ya Sara. Whapenga ma usitai ya Aperamo. E uia le lofo Aperamo ilo natali. Ana ave lava. Ai ol mata au pe luos fulma le lua tu se kenese. Whamei wa tofo ele atua le Faatuatua Aperamo. Praise the Lord. Woto e tofo I naele tua le Faatuatua o to ino Aperamo. Mele tu Aperamo. A mele mena e pele ya te oe. A mele mena e sili ya te oe. A mele e tali e tasina ya te oe. O le pele ya te oe. Yele fasili Aperamo. Oi la e pele. E lo le ya Aperamo le mela e pele. Nai foi te alala mele nei tai au. E fieni meo pele ya te oe. E mafua iona le fia faya le upo le tua. Ani meo pele ya te au. E mafua iona le fia talia ina le upo le tua. Ava maitala le tua Aperamo. A maile mena e pele ya te oe. A mailo watali e tasina ya te oe. Faya le taulanga ya Yehova. Ilo le Aperamo le taulanga le faya le taulanga mu. Ele se taulanga e kawanga ave fai loi lumo le toto e au mai. Ava maitala tuspa ia.
Ele I fesili aper amo finangalo le tua. Ele yalu foi aper amo toi fai asara e ave kamale fa mele tu ave. Ele fesili ngia aper amo sara. Ola so manatu. O mana o mele tu al tamale. Praise the Lord. Fa menga la usu aper amo. Ta penal tamama me fel taulanga. Praise the Lord. Tofto foi no faatuatua. Ai mana ole tua ya Tino mai lo ta faatuatua. Faatuatua la o Tino o tulai. Fa longo talia failo. Praise the Lord. Walu aper amo tu samale finangalo le tua. Fa mai wo ole stolu. Fa mai lo maltala aper amo ya uri yang la tobo. Fa tale ise mau maltama yo sitaulanga. Pa fonga tala aper amo sa fai tau lelea. Ma ua male tama mateo e osil taulanga. Ona mato e o mai elea. Praise the Lord. Ale vala aua le tu e aper amo na aluai. O le kama e ave osil taulanga. E mwinga koe fo in mai na oia. Praise the Lord. Hallelujah. A ave le atua lau sili. E ke vai le mea sili e fai e le atua moe. Nei e manatu I for pauna le mea nei ati oi. Ai a ave le atua. Tato te vava ai I le ngalue o le atua I mea sili mo I taua. Whamelana tala I taule lea whatala tui. A wao ma le tama mateo yo. Se I fai le taulanga I le atua. Ona mato yo mai ai lea. O whae e whame o whae aper amo whawhie I lungo isa ako. Wo. E o al fesili al tama I titi na fesili e lon tama. Daddy. Whauta al whawhie ma le afi. There's something missing. Ele me le misi. Ele me lo te fie wa ai ai. Faatuatua e Tino mai. E mai tala tama I titi. Leo ia whawhie. Leo ia le afi. A o whea se mamoe. Lea leo ngau whawhie. Lea leo ngau le afi. Pea le se mamoe. Praise the Lord. Wa vael tama I titi. Na ia ilo ilo tama a whai taulanga le mamoe. I le atua. A o le aso eselea. O le aso foule ia te ia. Hoto a tupu ilo na olanga. Ina wa vai atu o ta pene lon ta male taulanga. Ai leise au ngau auti o le aso. Leise au le aso. Leise me se mamoe o siel taulanga. Ai wha fonga le tali el tangata. Na wha alongo talia le upo le tua. Whai le upo le tua. Me au te pole. E au mai le tua le mamoe whai el taulanga. O le tala wa sila fia. Tala o malamalama. Ai na alu aper amo whapena whai le tua. Au ke pole o ke vatua le mamoe. Mai tala le tua. Olo watali I o le mamoe na. Praise the Lord. Hallelujah. E le whaingo fie le tofo ine le tua le faatuatua aper amo. Le whaingo fie. Al tangata e maulo no loto I le tua. O tangata e maulo no loto I le lama futanga ma le tua. Nga mafua yon whaingo fie no whai ana tali. Wa anga whapeo au. Yang fesili mai au wheklo. Yo fe voisi ma mo o le mamoe. O oile fa mai le tua. Al tangata na ye lo le lama futanga ma le tua. Na ye lo le mana onga lo na tama. Na ye lo le mana onga lo na tua ya teia. Le nga ya haluai. Praise the Lord. Leva mai wo o te mi o falta ulanga o mana fai fata fai taulanga. Tu uma va fie au fa sanga loa no la tali. Praise the Lord. Ana fa apeo se tamale o LEM. La se la ngona. Leo tato ia te me to folta faatoatua. Leo tato fa fonga mo fa longo
I le whamalo si au mo i tātou e ta pena i tā ua. Toftofonga la e sau. Toftofonga la e fotua i mai. Ai whaatanga le tuol toftofonga mo i tā ua. Na tua le tuol toftofonga ia apero amo. Se iwa ai po le ale le tali atu o lan tangata. E vai lai na mta upuna. Ha mai na whaatau nuu ai apero amo le mana onga le atua. Ai sau le atua lona lava taimi. E tali le mana onga apero amo. O inale na i manuia o le usitai, whaalongo, whai, tino mai. Le upo le atua le o whai atu te ia. Ha mai no o ta awhia le angelu apero amo awane i olo na lima il tama. Ai au mele maa moe o saunia le atua, tusa ma le upo apero amo. Ai wha mai no o toi wheta lai le atua ia apero amo. O au loa e te ustai. O au loa lo lo whai a te au. O le au matua whamanuia ia te oe. Keu siano, o tu ato whaafita uli, o tu ato whaingatā, o tu ato ti ngā, o le tofo ino o lo tā Faatuatua. La e sau whai mai le manuia. Nena e sila ana po, i le tala ia Iosefa. Ele i whailoe le tua ia Iosefa le manuia ia kupito. Ele i whailofo le tua ia Iosefa ti ngā o le asavali ia i penu sau nolta tama. Pau ale mena whailoe le tua. O le taunu ungo ti ngā lea. Ao i foi lava ai atua le sau noa le tua ia apero amo. Whamaita la apero ale tua, au mai. Le mena e pele ia te oe. Le mena e sili ia te oe. Au mai ia te. Lele whamaita la le tua i. Ina wai le tu uolo watali, wai le tu uolo mena o mana o tua. O leo la au matua whamanuia ia te oe. Folo lo le tua. Mai le tali e tō tasewa mai e peo le whetua le langi lau whanau. E peo le ono le sami lau whanau. Le lau tātou sapi ai nei. Ma tātou pepese. O apero amo le tamao lau Faatuatua. Le esta mi sa moa. E le sila fia le fisili lea. Tali le fisili lea. O le tamao lau Faatuatua. Wailoa hoile tamala au Faatuatua. Apero amo. Ana whaafewhea on en taito apero amo ile taito lena. Na le sa test. Na le sa aui toftofonga. Na le sa aui ile taita inga le tua. Toftofo mo mua tula nuu tula inga. Toi tofo le tua i. Au mailo watali o le me pele. So le lau tātou iei teimi o le tino mai o le Faatuatua. Tātou te pese, tātou te alalanga i le Faatuatua. Al fesili. O tino mai. O tino mai. E tino awhea. E tino awhea le Faatuatua i le atua. Praise the Lord. Au le afo le umi e tino ai le Faatuatua i le atua. E fia aso, e fia vai aso, e fia masina, e fia tausanga. E tino ai lo ta Faatuatua i le atua. Hallelujah. Ave sau pati mo Yesu. Praise the Lord. Tata wo le taimi wole na upu. Wole na ole tala. Ale upu ma le tino mai. Lang lefa me fai upu le lalo tato mta upu. Tau tusi. Hai pelosu malua e apon. O vai atu fai pelosu malua fa palangi fa mai. But prove yourself to us.
whamaunia o tātou tangata e whaia le upo le atua. Whamaitala Yesu, o tātou le tusi whai tau ala laulangi. Lono winga, e a tā ua e whai tau le tusi paia, ai whai tau ma laulangi e tā ua. Pe whai tau fwele kale sia e tā ua, len sau nota tamai la sa. Tātou lo vangvanga e whapuputonga e to o telo lo matamata mai, moli mau mai. Lele whamaitala ia kopoi, a tātou le provinga tu lau vaenga la. Le upo le atua le o tātou auina ai. Le o tātou wolai so i fua ma sava vali ai. Ma whaatino mai. Le ma whaenga la tō loa le to ai ngā atua le tātou au nai. Le ma whaenga la tō loa le to ai ngā sua malie. Ma le leio le atua le tātou fia fia ai. Le ma whai whaenga tali le fasili le ia lātou. Ai se ai fia fia le vaenga lai le atua. Ai va malita la tu spaia. A peo ilo tu sile ya kopona. Vaenga muli. Ele vai pe los fulma lima. Thank you Jesus. Sila ele vai upuna los fulma lima. E ela tatu. Amen. Lang le umat vai pelos fulma leono. Famai, o le matua mata ile tu la fono le saltonga. Praise the Lord. O tātou tangata u whasalo toina, ma le tu la fono lang salama le oti. Leva mai paulo ya Roman tau pe valu. O le se whasala, ye o ya keriso Yesu. O e le sa vali le Tino. Ai fia sa vali le nganga. So le leva mai tala ya kopo mo tātou. Whamau ni atu. O oe tangata sa vali le nganga. Le leva mai lana tala. Na o le tangata e matua mata le tula fono le ola. O ya keriso po tula fono le saltonga. Mai ya Yesu. Whamai ele o tangata tauna whaalongolongo. Ele o tangata e whaangalongalo. Nono winga. Ele vale matua ta ua. Langal tata uvalvan matua ngalo mea. Nono winga le tala vau ata whaalongo se tulo. Praise the Lord. Le lefa mai tala ya topo. E te matua manuia. O te matua manuia. Pata whaia le mea nā. Praise the Lord. Tato te manuia ino tato ana po tato whaia le upo le atua. Praise the Lord. Afa pea na tu fesili alo mafau pe e te manuia pe awhale upo le atua. Amata nete usanga phone practice makes perfect. Tato tom whailo e practice le upo le atua. La utala ya oe, o le sua malia ia. O le sua malia ia. Praise the Lord. E lau mon mauntu e whai, le tau whai. Le foi e nei tanga tolo nu. O lo ainga. Afsili ala lo toi le tua pe whai. Ranga o te lo te tangi ai. Le foi sunga I whawhenga inga e muli mauina. Langa o tala le la whai o tala te mo Samoa. Au Sicilia I le tua.
Hawhea ona moli mau pe prove lo tino le Faatuatua. Ia te awaia. Tu upper amo. O le woa le atua. Wana i te wai whape mai. Ali fai fe au. O upper amo na. Sa o upper amo na. Au pati lea. Lea se moli mau e mafuai. Ona i o hina e pati po unasa. Le Faatuatua le na whaatino e upper amo. Hallelujah. Wa o tsau mai sala i moa. Na to finia Helen ma tamai lang ia. Hallelujah. O tatou lotu e faila uva. Le ia sungai fa fenga ingan matonga lu fa tasi Samoa. Whanau ma whanau. E leisa mātou ta avale. E le whaingo fiere sau mai sala i moa e lotu lau waa. Praise the Lord. Oh, taimi foi nao tau le inta avale i Samoa. Le iwa tolu lo tano tuai. Hallelujah. Whanau ma whanau. O le mātou whale mātou te nofo iuta, e lo le ai mātou te iai. A mātou maila mātou te oila uva ai tātou pokalame. Sa vavali mai iuta, whato a taula wala tele, te hoa i ta vale. A tu tūla wala tele wa vavele te me lotu pokalame, e le hei sta vale wa maua. Sa vavali lo sale i moe taula uva. Praise the Lord. O atu la uva, to e alu fo iuta la uva, alu tatu falsai la uva. O le winga la lautala. Na o hao mai na hao e le tua. Faatuatua e tu masavali mafai. Praise the Lord. Whanau ma whanau. Ia o mai. Te min whanau ta mai ti mamua. E si. Whawhale atol pātua. Ai si ta mai titi. Ai sautina matus pa ia. Whanau ta mai ti lona lua. Tia kiel makua lunga i kaua. Ai si i longa lua. Ai whawhal pātua ato whawhai avela. La me aima me tau tamaiti. E lo se ao le whainga luenga lea. Praise the Lord. Nanga whai whaitat pokalame le pō. E le whai se ao. Afi afi. Whawha mai uta le mātou whale tau le ai. La wala tele. To e whawha la wala tele tau la uvaa. To e whawha tuitai la uvaa tau uta le whalesa. Ale oli o loto. Oina. Na mato ito toina e le tuala na upu lo loto. Mea na leo fie i vai upu ia. Aisia, langa lenga uko fru ai. Praise the Lord. Whanau lono tolu. Mo sa vali le matua. O le hatanan fai. Ti ele silunga e tau au. Si ile silima. Ai whawhale ata. Se iau o ana whai melo tama. A veo tau pepper sei. Te mao ki o ngiusila. O keri fia sau. O maa nei e tau Samoa langa lau te wa ai wa venga le atu e Samoa. O mea lai e lua na ufai e le atu e pruvai. Le mato mai po le mato nofo pe Samoa. Au le tua, le pepa lea. O le pepa foi lea. O fiu lo utama e tau anau o na i o te ingia so o awel utama. O lo le usta ia. Whapea o. Whamailo maltina. Soli. Alu e whaile mele mana o lo utama. Hei, wana o walu. Whai. Ai maltaimi. Pero mele wha lo se mo oele ni. Na o whapea se tūlunga e wha. Toi sanga se minuto e wha popo. Hei, o pole. Al wha lo se mo oe. O le Faatuatua e tofoina. Faatuatua e tino mai. Ia tino mai lo ta Faatuatua. Pe o Faatuatua o tangata le tuspaia.
o le faatuatua e fiafia iai le atua. Hamnia tele le atua le tatou ainga. Soa fo Yesu. Amen.